Reit, bore da pob un. Enw fi yw Rydyan, croeso i sesiwn Ffit mewn 5. Mae'n bore di llun. Dachrau ail wythnos ni o wneud sesiynau Ffit mewn 5 yn fyw. Os ydych chi arno gyda fi ar Facebook nawr, wnawn ni'n cael cwbl o broblemau ar YouTube. So gobeithio bod hwnna wedi sorto mas, a gobeithio bod pobl yn gallu gweld ar y sianel fyna. Fel wedys i, ni wedi dechrau wneud sesiynau byw wythnos diwetha. Y syniad yw i wneud 5 munud o ymarfer corff yn y bore. Ni'n wneud na wrth wneud 5 gweithgaredd gwahanol am funud yr un. Heddi, y 5 gweithgaredd sydd gyda ni, ni'n mynd i fod yn rhedeg yn yr unfan. So we're going to run on the spot, which is our first activity today. Ni'n mynd i fod yn wneud naid bwni. Ni'n mynd i fod yn wneud clap dan y coes sy'n gweithgaredd falle bod rhai chi wedi gweld ar fideos hoi a hwyl ni. Ni wedyn mynd i cyffwrdd bysau trad, hwnna rhywbeth falle bach yn wahanol i beth ydych chi wedi gwneud o'r blaen. A wedyn ni'n mynd i fod yn twtch ar llawr, a wedyn twtch ar ceiling. So 5 activities, so running on the spot, bunny jumps, clapping under the legs, that comes from our hoi a hwyl videos, touching our toes, and then the last one is going to be touching the floor and touching the ceiling. Gobeithio bod chi gyd mewn dillad ymarfer corff yn barod i fynd fel fi. Gobeithio bod gyda chi rhywbeth i yfed, a gobeithio bod digon o le gyda chi o amgylch i gallu wneud ymarfer corff. Newn ni twymo lan gyntaf os fi'n edrych nawr. Mae cwpl o bobl da ni ar YouTube, maen nhw wedi goffo symud draw i un arall yn anffodus achos bod y link creiddiol ddim yn gweithio. So ni'n mynd i ddechrau twymo lan, so ni'n mynd i wneud bach o sgipo. So mwyn sgipo, ni'n goffo marcho i ddechrau band. So ni'n mynd i marcho fel soldier. So we're going to do some skipping to start our warm-up. So we're going to start by just marching on the spot. Dwylo a breichiau, coesau yn gweithio gyda'i gilydd. A wedyn unwaith ni mewn i bach o rhythm, ni'n mynd i fynd bach yn gynt, a rhoi bach o bounce. Good, da iawn. So bydd hwn jyst yn cael ni'n barod i wneud ymarfer corff. Allen ni fynd bach yn uwch os ni eisiau. Da iawn chi, ffantastig. Gwych, 10 eiliad to. Da iawn chi. Reit, i symud mlaen ar twymo lan. Ni'n mynd i wneud gweithgaredd. Fi'n credu na Steffano wythnos diwetha. Ni'n mynd i fynd a wneud ochr gami'n gros y stafell, a wedyn cyffwrdd ar llawr. So ni'n mynd i fynd ochr gami, dim croesi coesau ni, cyffwrdd ar llawr. Da iawn. Good job. Cwpl to. Da iawn chi. Right, just i stretcho tyma bach, ni'n mynd i swingo coesau, so ni'n mynd i fynd ar un coes, a ni'n mynd i trio swingo coesau ni nôl ymlaen. Da iawn. A wedyn yn gros y corff o un ochr y llall. Os chi moyn dalan sownd i rhywun i wneud hwn, mae croeso chi wneud. A wedyn newid course, so we'll do the other leg. So we're just going to swing the leg backwards and forwards. Da iawn. A wedyn yn gros y corff. If you need the support, if you want to hold on to something, you're more than welcome to do so. Da iawn chi. Gobeithio bod ni'n barod i fynd. Bach o ddŵr. Cael amserydd yn barod. So fel wedys i, munud yr un, ond ni'n mynd i gael saib o 10 eiliad ar ôl 30 eiliad, a wedyn mynd nôl mewn am y 30 eiliad nesaf. So'r gweithgaredd cyntaf yw rhedeg yn yr unfan. So ni gyd yn barod ffindio bach o lle. Fydda ni 30 eiliad, bach o gorffwys, a wedyn 30 eiliad arall. So bant ni,
Jyst rhedeg ar y spot. Breichau a'r coes yn gweithio. Just going to run on the spot. Da iawn, 10 eiliad. Tri, 2, 1, a stop. So mae da ni 10 eiliad. Ni'n mynd i trial wneud bach o sprint falle yn yr ail un hefyd. So barod, bant ni to. Ni'n mynd i 10 eiliad, a wedyn yr ail 10 eiliad, ni'n mynd i fynd yn gloiach. So ni'n barod, 2, 1, go! So bant ni mae gloi ni'n gallu. Good, da iawn. A slow yn ôl lawr. Good, da iawn chi. So, da ni 30 eiliad. Yr ail gweithgaredd ni'n mynd i wneud yw wneud bwni. So, ar gyfer hwn, ni'n mynd i fynd lawr ar bys y trad, a ni'n mynd i twtio'r llawr, a wedyn ni'n mynd i fod yn neidio ymlaen, neu nôl. Iawn? Gallwch chi fod yn mynd round yr ystafell, so you can go round the room, you can go side to side, any direction that you want. But we're going to do some bunny hops. So, di pawb yn barod? 3, 2, 1, bant ni. Ni'n mynd round y stafell. Good, da iawn. Fantastic. Deg eiliad ar ôl. Da iawn, ni'n heiddi bach o rest. Ar ôl hwnna, 30 eiliad arall. That was a tough one on the legs. Barod i fynd unwaith to. So ma' hwn yn rili gweithio coesau. Ni'n mynd lawr y lan. Da iawn. 5 eiliad ar ôl. Coesau'n llosgi nawr. So, yr un nesa, clap dan y goes. Ni'n mynd i fod yn codi coesau lan, a pan maen nhw lan, ni'n mynd i wneud clap o dan. Trial cadw cefn yn syth. Da iawn chi. Barod i fynd. So, un coes at y tro. Da iawn. Da iawn chi. Barod i fynd to. Da iawn. Deg eiliad. Da iawn. Gweithgaredd 4. Ni beth i fod yna. So fan hyn, ni'n mynd i wneud siap seren, a ni'n mynd i fod yn plygu lawr a touch ar bys y trad. Fel hyn. Mae yna un ochr i'r llall. Edrych i'r ochr. Edrych fel hyn. Wneud yr ochr. Bant ni.
So ddim wneud yn rhy gyflym. So we're nice and controlled from side to side, not too fast. Good, da iawn. Da iawn chi. Bardu fynd unwaith to. Good, cadw fynd. Un ochr i'r llall. Deg eiliad. Da iawn. Reit, y gweithgaredd olaf. Ni'n mynd i touch ar llawr. Wedyn touch ar ceiling. Touch the floor, touch the ceiling as fast as we can. If we want to jump to get to the ceiling, then we're more than welcome to do so. Os chi eisiau jump o lan, byddwch yn ofalus os mae'n unrhyw golau gyda chi, fel bod chi ddim yn bwrw'r golau. So neu'n siŵr bod digon o le. 2, 1, llawr, to, llawr. Da iawn. Ond i'n gweithgaredd ola nawr. Ni'n gweithio'n galed bore yma to. Nawr, lan. Mestyn reit mas ar y top. 5 eiliad. Da iawn. Tro hyn os ni moyn jumpo. Just i pwysio fe tam y bach. So barod bant ni. Nawr, a jump. Da iawn, cadw fynd. I beth i hwn o nawr. Beth i gorffen. Fantastic, da iawn. O, chi gweithio'n galed yna bore yma to. Bach y dŵr. A ni jyst yn mynd i cerdded rownd jyst i oeri. Cadw symud. Nawr os dewn ni un braich yn gros y corff, jyst i stretcho'r braich fas. So braich yn gros, wedyn gallwn ni ddefnyddio braich arall i dala fe mewn lle. A newid. So mae hwn yn amser da iawn i ni gallu stretcho tym y bach. Da iawn yn shake it off. Wedyn gyda coesau sef ni lawr. Un penglin ar y llawr. A ni'n mynd i pwysio ymlaen gyda'r llall a dylwn ni fod yn teimlo fel lawr fan hyn ar bwys y hips. Cadw nadlu mewn trwy trwyn a mas trwy ceg. A newid. Da iawn, os ewn ni nôl lan. Siglo bach i breichiau. Siglo coesau. A na diwedd y sesiwn. So gobeithio bod chi gyd wedi mwynhau. Fory bydd Steve yn gwneud sesiwn arall i ni am 8:30. So bydd hwnna ar Facebook Live ar YouTube. Bydd y fideo hyn nawr ar gael i chi ar YouTube. Bydd e hefyd ar Microsoft Teams. Os ych chi'n cael ffwdan i fi mewn i YouTube. So the video is going to be available on YouTube. It's also going to be on Microsoft Teams.
So if you're having problems getting online on YouTube, then you should be able to use your laptops to get into Microsoft Teams. Diolch yn fawr i chi am wylio, a wneith Steve weld chi bore fory am hanner o'r wedi 9. Diolch yn fawr, ta-ra!